Shwmae, fe enw yw Jonathan Jones, fi yw pennaeth Ysgol Wdig. Ni'n hapus dros ben bod ni'n cael ein webu cael Gwobr Shwmae. Mae'r plant a staff yn gweithio'n galed i hybu'r iaith Cymraeg yn yr ysgol. Ni'n ysgol trawsnewidiol, felly mae dros 75% o'r gwersi yn cael dysgu trwy gyfrwng Gymraeg. Ni'n 135 o blant yn yr ysgol, a does dim un teulu gyda ni ble mae'r ddoi riant yn siarad Cymraeg, felly mae'r datblygiad y Gymraeg yn bwysig yn yr ysgol, dyma ble mae'r plant yn dysgu'r iaith. Dwi'n clywed pobl yn siarad Cymraeg ac mae poster i amgylch yr ysgol i ysbrydoli pobl i siarad Cymraeg a pethau. Mae'r plant yn siarad yn gyson yr iaith Gymraeg gyda'r athrawon a'r staff i gyd yn ystod y gwersi. Ni'n rhoi mewn bod nawr i gwella y trafodaeth y Gymraeg rhwng y plant allan ar y iard, yn y ffreitir, yn y neuadd, tu allan i'r dosbarth, a na beth yw target mawr nesaf ni. Ni wedi cael gwasanaeth gyda Sir Penfro a mae wedi ysbrydoli lot o pobl i siarad Cymraeg. Ni'n cael cerrig yn y jar, a os ti'n cyrraedd y llinell, ti'n cael gwobr. Os ni'n siarad Cymraeg mas di fas, ni'n gallu cael cerrig am siarad a neu gemau yn Cymraeg. Testyn gar yr wythnos. Siarad gyda mangi a beth Cymraeg a siarad gyda athrawon Cymraeg. Mae pawb yn gymuned yr ysgol Bwng Glwm a helpu ni hybu'r iaith. Rhieni, teuluoedd, ffrindiau, pobl arall yn y gymuned sydd wedi helpu'r plant i ddatblygu iaith nhw a hefyd helpu nhw i ddatblygu defnydd y Gymraeg tu allan o'r dosbarth. Be sydd pleser mwy unrhyw beth yw weld datblygiad y Cymraeg trwy'r plant a gweld bod nhw'n siarad Cymraeg yn hyderus gyda'i gilydd, gyda ni fel staff a hefyd gyda ymwelwyr sy'n dod o'r ysgol. Blwyddyn diwethaf, roedd pobl ddim yn ostod yn siarad Cymraeg, ond blwyddyn hyn, mae mwy pobl yn siarad Cymraeg. Dwi'n meddwl bod Ysgol Wdig wedi gwella ar y siarad Cymraeg. Pan mae pobl newydd yn dod i'r ysgol, ni'n trio eu gorau i helpu nhw siarad Cymraeg fe ddweud yn Saesneg a Cymraeg. Dwi'n helpu lot o pobl i siarad Cymraeg ac fi'n chwarae gemau Cymraeg. Ni'n cael den dechrau mas tu fas i pobl sydd wedi siarad Cymraeg a ni'n cael gemau Cymraeg fel beth yw'r amser Mr Blythe. Ni'n cael y cwrt Cymraeg yn y iard a ni'n cael llyfrau a ni'n cael posteri Cymraeg a llyfrau gyda gemau Cymraeg. Yn ystod y flwyddyn, ni wedi agor drysau'r ysgol i bobl y gymuned ddim yn mynd i siarad Cymraeg gyda'r plant, i dangos i'r plant bod yr iaith Gymraeg yn cael ei defnyddio tu fas yr ysgol. Doedd lawer o bobl o'r ardal mewn i siarad gyda'r plant yn ystod diwrnod cawl y chlonc. Gath ni'n pnawn bach neis be oedd y criw Cymraeg wedi paratoi cawl i'r ymwelwyr, a wrth bwyta'r cawl, gath ni'n clonc bach yn y Gymraeg. Yn Ysgol Wdig ni'n gwneud lot o peth i dathlu Cymraeg, fel a diwrnod Shwmae, ni wedi gwisgo lan fel pobl enwog yn Cymru. Ar diwrnod Music Cymru, daeth Martin Geraint mewn i ysgol i siarad gyda criw Cymraeg. Y cawl y chlonc yw ddydd enwog achos mae pobl yn dod mewn i cael cawl a chlonc. I helpu hybu'r Gymraeg gyda'r rhieni, gaethon ni sioe fach Barti Ddi gyda'r actor Dion Day sy'n dod mewn i wneud sioe iddyn nhw a bobl allan y gymuned. A hwnna wedyn oedd y plant yn gweithio gyda fe neu sioe bach gyfrwng Gymraeg i'r rhieni i ddangos pwysig oedd y Cymraeg a hefyd i ddangos bod plant nhw wedi siarad Cymraeg a hwnna dechrau ni cael gwersi i'r oedolion yn yr ysgol pob bore dydd Mercher. Dwi'n falch iawn o'r cynnydd mae'r plant wedi'i gwneud yn defnydd iaith Gymraeg yn enwedig at lafar a achos ni mae'r safonau wedi codi, mae'r plant yn gweld bod yn hwylus iawn yn siarad y Cymraeg a maen nhw'n gweld fel rhywbeth positif. A ni fel ysgol mor hapus bod bobl tu allan yr ysgol wedi enwebu ni i cael y gwobr yma, os byddwn ni yn llwyddiannus. A beth bynnag byddwn ni'n digwydd bod ni'n cael ymlaen i ddatblygu'r iaith yn Ysgol Wdig. Diolch yn fawr.